بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. وبعد. ВорхӀалгӀа байтана тӀекхаьччера вай. Манзума Хьаия жайнан шархь деш. وليس بمولود, цхьаннах схьаваьлла а вац и, цхьаммо а вина а вац и, وليس بوالد, цхьаннена а да вац и, цхьана а доьзалхочун беран да а вац и. وليس له شبه, цунах терниг вац, تعالى المسبح, сийлахь веза волу хастамениг ву иза. الشرح, и байташ кхетор, и байташ схьаястар, оцу байтийн чулацам схьабастар. هذا مأخوذ, и байтийн маьӀна байташ яздинчо хьаэцна ду, من قول الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан къамелан тӀера, في سورة الإخلاص, Ихлас суратехь долу. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. قل هو الله أحد. Ала, и АллахӀ цхьаъ ву. قل, ала, هو الله, и АллахӀ, أحد, цхьаъ ву. الله الصمد, шех тоам болу АллахӀ ву и. Шайн хьашташкахь адамаш шега доьрзуш волу, шайн хьашташкахь адамаш шега тевжаш волу, шега боьрзуш волу АллахӀ ву иза. لم يلد ولم يولد. Цунах ваьлларг вац, я ша цхьаннах ваьлла а вац и. لم يلد ولم يولد. Цуьнан тӀаьхье а яц, я ша цхьаннех хьаваьлла а вац. ولم يكن له كفوا أحد. Цуьнца нисвала хилла а вац цхьа а. Цуьнца нисвала хилла а вац цхьа а. Цунах тера хилла а вац цхьа а. وسميت بسورة الإخلاص. Ихлас сурат аьлла цӀе елла оцу суратан. ХӀунда? لأنها خلصت, хӀунда аьлча цу суратехь къаьсттина بالتوحيد, тавхьид ду дуьйцуш. لأنها خلصت, хӀунда аьлча и сурат къастийна ду, لأنها خلصت, хӀунда аьлча и сурат лерина ду, بالتوحيد, деккъа цхьа тавхьид дийца. خلصت бохург къаьстина ду бохург ду, къастийна ду бохург ду, лерина ду бохург ду. Мича хӀуманна къастийна ду? Мича хӀуманна лерина ду иза? بالتوحيد, тавхьид дийцарца. Оцу чохь дерг дерриге тавхьид хиларца кхидолу суратех къаьстина ду иза. Кхидолу сураташ чохь тавхьид хуьлу, хьукманаш хуьлу, къасасаш хуьлу, дийцарш хуьлу, хаамаш хуьлу, тӀаккха ялсамани йийцарш хуьлу, жоьжахати йийцарш хуьлу. Амма хӀокху суратехь, яъни Ихлас олуш долу, деккъа цхьа Дела цхьаъ вар бен дац дуьйцуш. والقرآن, Къуръано чулаьцна, على ثلاثة أقسام, кхо дакъа. Дерриге а Къуръан кхаа декъе декъалуш ду. Къуръано шена чулаьцна долу сураташ, аяташ кхаа декъе декъалуш ду. Цундела боху цо: والقرآن على ثلاثة أقسام, Къуръан кхаа декъе декъалуш ду. Хьалхарниг, إما توحيد, цхьа дакъа тавхьид ду хьуна, وهو, и тавхьид бохург, الإخبار عن الله وعبادته, АллахӀах дерг а, цунна Ӏибадат дарах дерг а довзуьйтуш дерг ду. والنهي عن الشرك به, иштта оцу АллахӀаца накъост лаца ца магар, мегаш ца хилар довзуьйтуш дерг ду. И цхьа дакъа ду. وإما أوامر ونواهٍ, шолгӀа дакъа Делан амранаш а, Дала ца магийна долу дихкина хӀуманаш а ду хьуна. Авамир бохург Делан амранаш бохург ду, тӀедахкарш бохург ду. وإما أوامر ونواهٍ, шолгӀа дакъа Делан амранаш, Делан тӀедахкарш, Цо ца магийна гӀуллакхаш ду. وهي, иза уьш, яъни авамирш, навахӀи бохучун кхетам бала вал и. الحلال والحرام, хьанал-хьарам дерг ду. والأحكام الشرعية, иштта шарӀан бакъонаш ю. КхоалгӀа дакъа, وإما أخبار, дийцарш ду, عن الرسل, элчанашха лаьцна а, والأمم, хьалха дӀадаханчу къаьмнашха, умматашха лаьцна а, والماضي, хьалха хиллачех лаьцна а, والمستقبل, хиндолчех лаьцна а, тӀейогӀу хан чохь, والجنة والنار, ялсаманеха а, иштта жоьжахатеха а лаьцна а. Хьалхара дакъа Къуръан кхаа декъе декъало элира цо, тавхьид дуьйцуш ду. ШолгӀа дакъа хьалаьцча, оцу чохь Делан амрунаш, навахӀеш ду. Цо де аьлларг, ма де аьлларг. КхоалгӀа декъа чохь Дала вайна дийцина долу дийцарш, Дала вайна бина болу хаамаш бу. Элчанашх лаьцна, дӀадахана умматашх лаьцна, хиллачух а, хир долчух а, ялсаманех а, жоьжахатех а лаьцна. فهذه السورة, ткъа эцу Ихлас суратах дерг аьлчи, خلصت, цо чулаьцна, بالقسم الأول, хьалхара дакъа. Къуръан кхаа декъе декъало элира, хьалхара дакъа Дела цхьаъ вар довзийтар ду элира. فهذه السورة خلصت, кху сурато чулаьцна, яъни Ихлас сурато шена чулаьцна, цо дуьйцу بالقسم الأول, деккъа цхьа хьалхара дакъа. وهو, иза, и хьалхара дакъа, الإخبار, довзийтар ду, عن الله جل وعلا, сийлахь везий доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀах дерг. فهي في التوحيد, ткъа и сурат тавхьидах лаьцна ду. ولذلك صارت, цундела ду и, تعدل ثلث القرآن في الفضل, дозаллехь Къуръанан кхоалгӀа декъе нислуш. Къуръанан кхоалгӀа декъе нислуш, цундела ду иза. Къуръан ша кхо дакъа ма ду. Тавхьид дуьйцуш ду цхьа дакъа. ШолгӀа дакъа авамирш, навахӀеш ду, кхоалгӀа дакъа ахбараш ду. Ткъа и Ихлас сурат деккъа тавхьид дуьйцуш ду. Оцу чохь цхьа Дела цхьаъ вар ду. ولذلك صارت, цундела хилла ду и сурат, تعدل ثلث القرآن في الفضل, дозаллехь Къуръанан кхоалгӀа декъе нислуш. ХӀунда? لأنها خلصت, хӀунда аьлчи, и къастийна долун дели, цо чулаьцна долун дели, بتوحيد الله عز وجل, АллахӀ цхьаъ вар. هذا وجه تسميتها, цунна цӀе тиллар бахьана и ду хьуна, بسورة الإخلاص, Ихлас сурат аьлла. وفيها, оцу суратехь, نفي, дацаре дар ду, وإثبات, даре дар ду. ХӀун дацаре дар ду аьлчи, نفي النقائص, эшамаш, сакхташ дацаре дар ду, عن الله, АллахӀехь. وإثبات الكمالات له, исбаьхьаллаш, кхачамаллаш, эшам бацарш ду цуьнан аьлла, и даре дар ду, جل وعلا. قل هو الله أحد, ала, и АллахӀ цхьаъ ву. هذا إثبات, иза даре дар ду АллахӀ цхьаъ хилар. الله الصمد, массо а адамаш шега доьрзуш верг ву и шайн хьашташкахь, уьш кхочушдан ницкъ кхочуш верг ву иза. هذا إثبات, иза а иштта массо а хӀума цо къастош хилар, массо а хьашт цо кхочушдеш хилар даре дар ду. لم يلد ولم يولد, цунах ваьлларг вац, я ша цхьаннах ваьлла а вац и. ولم يكن له كفوا أحد, я цуьнца нисвала хилла а вац цхьа а. هذا نفي, оцу аяташкахь дерг дацаре дар ду. فنفى عنه, оцу шина аято АллахӀах дацаре ди, النقص, эшам, сакхт. وأثبت له الكمال, кхачамалла даре ди оцу шина аято АллахӀан. وأثبت له الكمال, исбаьхьалла тӀе а чӀагӀйи оцу шина аято АллахӀан. وأثبت له الكمال, цхьа а цхьа сакхт, эшам АллахӀе ца хилар тӀе а чӀагӀди оцу шина аято. И дерг маьӀнаш нийса ду. قوله الله أحد. الله أحد элира цо. يعني, вуьшта аьлчи, الله أحد, АллахӀ цхьаъ ву бохург, هو واحد, и цхьаъ ву бохург ду, لا شريك له, шеца накъост воцуш, في ربوبيته, шегахь долчу шен олаллехь а, ولا في إلهيته, я шен делаллехь а. Шен олаллехь, шен делаллехь шеца накъост воцург ву иза, ولا في أسمائه وصفاته, шен цӀерашкахь, шен куцашкахь шеца накъост воцург ву иза. فهو واحد, ткъа иза цхьаъ ву, في أنواع التوحيد الثلاثة, тавхьидан кхаа а декъехь. Тавхьидан кхо дакъа муьлхарг ду? Тавхьидур-рубубийя ду хьалхарниг, тавхьидул-улухӀийя ду шолгӀаниг, кхоалгӀаниг тавхьидул-асмаи вас-сифат ду. Рубуби тавхьидехь АллахӀаца накъост вац, улухӀи тавхьидехь АллахӀаца накъост вац, асма-сифаташкахь АллахӀаца накъост вац. Цундела боху цо: الله أحد, АллахӀ цхьаъ ву бохург, яъни кхечу дешнашца вай аьлчи, هو واحد, и цхьаъ ву бохург ду, لا شريك له, шеца накъост воцуш, في ربوبيته, ша Рабб хиларехь а, ولا في ألوهيته, ша илахӀ хиларехь а, ولا في أسمائه وصفاته, я шен асмаашкахь, сифаташкахь а. وقوله, цо элира: الله الصمد аьлла. Ай, вуьшта аьлчи, الذي تصمد له الخلائق, халкъаш шега тевжаш верг ву и. Халкъаш шега доьрзуш верг ву иза. وتطلب منه حوائجها, оцу халкъаша шайн хьашташ шегара доьхуш верг ву иза. Шайн хьашташ кхочушдар, шайна оьшуш дерг шегара доьхуш верг ву иза. ثم نفى فقال, цул тӀаьхьа сакхте долу куцаш Аллахьехь дац аьлла, уьш дацаре деш элира цо: «لم يلد», аьлла, «لم يلد». Цунах ваьлларг вац. Яъни, вуьшта аьлча, «ليس له ولد», доьзалхо а вац цуьнан. «فهو سبحانه», сийлахь волу и Аллахь, «منزه», цӀена ву, «عن الولد», доьзалхо хиларх. «وهذا رد», и аят харц хилар гучубохуш ду, «على الذين أثبتوا الولد لله», Аллахье доьзалхо ву аьлларш. «وهم النصارى», уьш жӀарийн динернаш бу, «حيث قالوا», хӀунда аьлча цара аьлла: «المسيح ابن الله», Масихь Аллахьан кӀант ву аьлла. «ورد», иштта харц хилар гучубахар ду оцу аятехь, «على اليهود», жуьгтий, «الذين قالوا», аьлла болу, «عزير ابن الله», Ӏузайр Аллахьан кӀант ву аьлла. «ورد», иштта оцу аято харц хилар гучудоккху, «على المشركين», деланехой, яъни мушрикаш. «ورد على المشركين», мушрикаш харц хиларца гучубахар ду оцу аятехь, «الذين قالوا», шаьш аьлла болу, «الملائكة بنات الله», маликаш Аллахьан йоӀарий бу аьлла. «فجعلوا لله البنات», йоӀарий Аллахье лерина цара, йоӀарий Аллахье бу аьлла цара, «وهم يكرهونهن», шайна а цхьаьна ца безаш хилла болу. Шайна ца безаш хилла болу йоӀарий Аллахье бу аьлла. قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу Аллахьа аьлла-кх: «ويجعلون لله», Аллахье лору цара, «ما يكرهون», шайна а вон хеташ берш, шайна а ца безаш берш. «فهم يكرهون البنات», ткъа уьш йоӀарий ца безаш хилла, йоӀарий лаьттах бухкуш ма хиллай цара, дийна боллуш. Шайна а цхьаьна ца безаш болу и йоӀарий Аллахье бу олуш хилла цара. «فكيف يجعلونها لله جل وعلا», тӀаккха Аллахьан тӀе муха хьерчабо цара уьш? Аллахье бу муха боху цара уьш? Аллахье муха лору цара уьш? قال تعالى, сийлахь везачу Аллахьа боху: «وتصف ألسنتهم الكذب», харцонца дӀакхайкхадо церан меттанаша, харцонца дуьйцу церан меттанаша, «أن لهم الحسنى», уггаре диканиг шайна кечдина ду бохуш, яъни ялсамане шайна кечйина ю, шайна хир ю бохуш, и дуьйцу цара харцонца. وقال, сийлахь везачу Аллахьа кхечу аятехь аьлла: «أم له البنات ولكم البنون», йоӀарий цуьнан а болуш, кӀентий церан бу ткъа? И хӀун ду аша дуьйцург бохург ду-кх, ай вуьшта аьлча, «تجعلون له البنات», йоӀарий цуьнан лору аша, «وأنتم تكرهون البنات», шайна а цхьаьна ца безаш болу, «ولكم البنون», кӀентий шайна а лоруш, «وتختصون بالبنين», кӀентий шайна къаста а беш, «الذين تحبونهم», шайна безаш болу. وقال تعالى, сийлахь везачу Аллахьа боху: «ويجعلون لله ما يكرهون», шайна а цхьаьна ца дезаш долу хӀума Аллахье лору цара. «وتصف ألسنتهم الكذب», харцонца дуьйцу церан маттанаш, харцонца дӀакхайкхадо церан меттанаш, «أن لهم الحسنى», уггаре а диканиг шайна кечдина ду бохуш, яъни ялсамане шайна кечйина ю бохуш. وقال سبحانه وتعالى, сийлахь везачу Аллахьа кхечу аятехь аьлла: «وجعلوا له من عباده جزءا». Цуьнан цхьаболу лайш цуьнан бераш лерира цара. «وجعلوا له», цуьнан бераш лерира цара, «من عباده جزءا», цуьнан цхьаболу лайш. «وجعلوا له من عباده جزءا», цуьнан цхьаболу лайш цуьнан бераш лерира цара. «لأن الولد», хӀунда аьлча доьзалхо, «جزء من الوالد», дех хьаваьлла ву. «فهم شبهوا الله جل وعلا», ткъа цара и аларца Аллахь тарвина, «بالمخلوقين», адамашха. «وجعلوا له الولد», цуьнан доьзалхо а лерина цара. «وهو منزه عن ذلك», и цунах цӀена воллушехь а. ثم قال جل وعلا, цул тӀаьхьа сийлахь везий, доллучунна а ницкъ кхочуш волу Аллахьа аьлла: «أومن ينشأ في الحلية». Аллахьан бу муха олу цара духарехь хазаллашца кхуьуш берш, хазаллашца кечлуш берш. «وهو في الخصام غير مبين». Къовсамехь кхетам боллуш, къамел ца далуш болу. Яъни зударий бу цигахь буьйцуш берш, Аллахь, зударий бу цигахь буьйцуш берш. «أومن ينشأ في الحلية», духарца, хазаллашца, деший детийца кечлуш, кхуьуш болу зударий, АллахӀе бу муха олу цара. وهو في الخصام غير مبين. Цхьа къовсам я цхьа дов иккхича, цигахь шайн хӀума къовса а ца хууш болу. المرأة, ткъа зуда, تنشأ, кхуьуш, толуш хуьлуш ю, في الحلية, хаза дергашкахь, хазаллашца. لأنها تحتاج إلى حلي, хӀунда аьлча оцу зудчунна кечъялар оьшу, хазарш оьшу цунна. فهي ناقصة, эшна йолун дела. وهو في الخصام غير مبين, цул сов дов иккхинчу меттехь кхеташ, хаза къаьсттина, шен къамел дан хууш яц и. عندما تحصل خصومة, цхьа дов иккхича, ومناقشة, цхьа къовсам баьлча, تضعف المرأة, оцу юккъехь зуда гӀийла хӀума ю. فلا تستطيع, цунна тар ца ло, цуьнан ницкъ ца кхочу, أن تخاصم عن نفسها, шех дерг къастош къийса. ولذلك, цундела, في الغالب, дукхачу хьолехь, توكل, цо стаг векал во, я توكل, цо векал во, من يخاصم عنها, шех дерг къастон верг. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа юха а боху: وجعلوا الملائكة, маликаш лери цара, الذين هم عباد الرحمن, къинхетамечун лайш долу, إناثا, зударий. Къинхетамечун лайш долу и маликаш зударий лери цара. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا. Къинхетамечу АллахӀан лайш долу и маликаш зударий лери цара. يقولون, цара боху: إنهم بنات الله, уьш АллахӀан йоӀарий бу. Ткъа Дала боху: أشهدوا خلقهم. Уьш кхуллучу хенахь цигахь бара уьш? أشهدوا خلقهم. Ткъа уьш кхуллучу хенахь цигахь бара уьш? ستكتب شهادتهم. Церан тоьшалла дӀа а яздийр ма ду, ويسألون, цаьрга жоп а доьхур ма ду. فالمشركون, ткъа иза мушрик наха, Делан некхоша, وصفوا الله, АллахӀах лаьцна дийцина, بأن له البنات, цуьнан йоӀарий бу аьлла. والنصارى, ткъа насараш, жӀарийн дин ерчара, وصفوا الله, АллахӀах дерг дийцина, بأن له ولدا, доьзалхо ву, кӀант ву цуьнан аьлла. وهو المسيح عيسى ابن مريم, цара цуьнан ву аьлла волу кӀант, Марьям кӀант Масихь Ӏийса ву, عليه الصلاة والسلام. وهو, ткъа иза, яъни Ӏийса ибн Марьям, Марьям кӀант Ӏийса, عبد الله, АллахӀан лай лоруш ву, ورسوله, цуьнан элча а ву. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь ма боху: قال, Ӏийсас элира: إني عبد الله, баккъала а со АллахӀан лай ву, آتاني الكتاب, цо соьга жайна а делла, وجعلني نبيا, цо со пайхамар вина. Кхечу меттехь боху Къуръан чохь сийлахь везачу АллахӀа: إن هو إلا عبد, иза-м тхан лай бен ваций, иза-м тхан лай вай, أنعمنا عليه, оха шена ниӀмат делла, وجعلناه مثلا, оха ша масал дина, لبني إسرائيل, бани Исраилшна. فعيسى, ткъа цундела Ӏийса, عبد الله ورسوله, АллахӀан лай а, цуьнан элча а ву, وكلمته, цуьнан калимат ду, ألقاها إلى مريم, цо Марьяме тесна долу, яъни Ӏийсах калимат олу, АллахӀа كن хила, كن хила аьлла хилла волу дела. وروح, са а ду. وليس هو ابنا لله عز وجل, иза АллахӀан кӀант вац. فالله سبحانه, сийлахьчу АллахӀа боху: لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. Цунах ваьлларг вац, я ша цхьаннах ваьлла а вац и. لا بداية له سبحانه وتعالى, сийлахь везачу АллахӀан юьхьиг яц, كما أنه لا نهاية له, чаккхе а ца хиларе терра. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو فيقول, пайхамара ша доӀа дечу хенахь олуш хилла: أنت الأول, аввал ву хьо, хьалхарниг ву хьо, فليس قبلك شيء, хьол хьалха цхьа а хӀума хилла доцуш. وأنت الآخر, ахир ву хьо, тӀаьхьа вуьсур верг ву хьо, فليس بعدك شيء, хьол тӀаьхьа дуьсур долуш хӀумма а доцуш. وأنت الظاهر, захир ву хьо, захир бохург тоьлларг ву хьо, массо а хӀуманна тӀехь толамехь верг ву хьо бохург ду, шолгӀаниг уггаре лекханиг ву хьо бохург ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тафсир до захир бохучун: فليس فوقك شيء, хьуна тӀехула хӀумма а дац. وأنت الظاهر, хьо уггаре лекханиг ву, فليس فوقك شيء, хьуна тӀехула я хьуна лакхахь хӀумма а дац. وأنت الباطن, хьо батин ву, уггаре а уллерниг ву. فليس دونك شيء, хьол уллехь хӀумма а доцуш. Батин, وأنت الباطن, Шавканис аьлла, هو المحتجب عن الأبصار, бӀаьргашна гуш воцург ву иза аьлла. ШолгӀа маьӀна а дина Шавканис шен тафсирехь, батин бохучун: العالم بما بطن, хьуламехь мел дерг, къайленехь мел дерг хууш верг ву иза аьлла. Делахь, захир бохучуний, батин бохучуний пайхамар дина долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, маьӀна кхачаме ду вайна. Цо аз-захир аьлла, тӀаьххье цунна тафсир дина, فليس فوقك شيء аьлла. Батин аьлла, тӀаьххье тафсир дина, فليس دونك شيء аьлла. Пайхамар дина тафсир, цо вайна хьакхетийнарг ду вай тӀаьхьадаза дезаш дерг. وأنت الظاهر, уггаре а лекханиг ву хьо, فليس فوقك شيء, хьуна тӀехула хӀумма а доцуш. وأنت الباطن, уггаре а уллерниг ву хьо, فليس دونك شيء, хьол уллехь цхьа а хӀума а доцуш. هذه صفات الله جل وعلا. Ткъа уьш сийлахь везий доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀан куцаш ду. فهو أول, иза хьалхарниг ву, بلا بداية, хиларе юьхьиг йоцуш. دائم, даим хин верг ву, بلا نهاية, чаккхе йоцуш, سبحانه وتعالى. قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа لم يلد аьлла-кх, цунах ваьлларг вац. هذا نفي, لم يلد бохуш долчу дашо АллахӀе ца хилар гучудоккху хьуна, للشريك, накъост, والشبيه, терниг. لأن الولد شبيه, хӀунда аьлча доьзалхо тера хуьлуш ву, لوالده, шен дех, وشريك له, шен деца накъост хуьлуш ву иза. وأيضا الولد, цул сов и доьзалхо, إنما يكون للحاجة, цуьнга цхьа хьашт хиларна, и доьзалхо оьшуш хиларна хуьлуш ву. والله سبحانه, ткъа сийлахь волу АллахӀ, منزه, цӀена ву, عن ذلك, цунах, яъни доьзалхо вац цунна, хӀунда аьлча цунна накъост ца оьшу, я и хьаште а вац хӀуммане а. Даш Дала Къуръан чохь ма боху: هو الغني, и АллахӀ хьолениг ву. هو الغني, и АллахӀ хьоле верг ву. ХӀуммане хьашт воцург ву. له ما في السماوات وما في الأرض. Цуьнан ду стигланашкахь а, лаьттахь а мел дерг. فهو غني سبحانه وتعالى, сийлахь веза и АллахӀ хьаште вац, عن الولد, доьзалхочуьнга. أما أنتم, ткъа шух дерг дийцича, хӀай адамаш, فأنتم بحاجة للولد, ткъа шуна доьзалхо оьшу. فالإنسان الذي ليس له أولاد, шен тӀаьхье йоцуш долу адам, шен бераш доцуш долу адам, يكون عنده عجز, и гӀора доцуш хуьлу, وضعف, и гӀийла а хуьлу. هو بحاجة, и хьаште ву, إلى الأولاد, берашка, ليساعدوه, шена гӀо ден долу. وقوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа, ولم يولد, элира-кх, ولم يولد. Ша цхьаннах хьаваьлла а вац иза. هذا نفي للبداية. Цо юьхьиг ца хилар тӀечӀагӀдо. نفي للبداية, юьхьиг хилар бохург дацаре до цо. Цхьаннах и хьаваьлла а вац бохучо, هذا نفي дацаре до, яцаре йо, للبداية, юьхьиг. وقوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа элира-кх: ولم يكن له كفوا أحد, я цуьнца нисвала хилла а вац цхьа а. الكفء معناه, оцу аятехь дуьйцуш долу куфу бохучун маьӀна الشبيه, терниг бохург ду, والمثيل, цуьнца нисверг бохург ду. فالله جل وعلا, ткъа сийлахь везий доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀе, ليس له شبيه, терниг вац, ولا مثيل, я цуьнца нисвала а вац цхьа а. أي, вуьшта аьлча, لا أحد يكافئه, цуьнца нисвала цхьа а вац, سبحانه. أو يساويه, я цуьнца цхьатера а вац цхьа а, أو يشابهه, я цунах тера а вац, أو يماثله, иза а иза ду, أبدا, цкъа а. لا أحد, цхьа а вац, يكافئه, цуьнца нисвала, سبحانه, أو يساويه, я цуьнца цхьатера хила цхьа а вац, أو يشابهه, я цунах тера хила цхьа а вац, أو يماثله, иза иштта тера хилар бохучу маьӀне ду, أبدا, цкъа а, цкъа. وقال تعالى, хӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа аьлла: ليس كمثله شيء, цунах тера цхьа а хӀума дац. فهذا نفي, цо дацаре до, للمثيل, цунах терниг хилар, والشبيه, цуьнца нисверг хилар, والنظير, цунах тера цхьабоссниг хилар, яъни масил боху, шабих боху, назир боху, цхьатера маьӀнаш долу дешнаш ду уьш. Церан массеран маьӀна цунах терниг бохург ду. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа юха а аьлла: «هل تعلم له سميا؟» Цуьнан ши маьӀна ду. «هل تعلم له سميا؟» Цунах тера кхиниг хаьий хьуна? «هل تعلم له سميا؟» Цунах тера кхиниг хаьий хьуна? Цхьа маьӀна ду. ШолгӀаниг: «هل تعلم له سميا؟» Я иштта цӀе йолуш кхиниг хаьий хьуна, бохург ду. «هل تعلم له سميا؟» Цуьнан йолу цӀе йолуш кхиниг хаьий хьуна? Ай, вуьшта аьлча: «هل تعلم أحدا؟» Цхьа а цхьаъ хаьий хьуна, «يساويه سبحانه», сийлахь веза волу АллахӀаца нислуш цхьа а хаьий хьуна? «ويساميه على الحقيقة», баккъала а, цуьнца нисвала гӀерта а, цуьнца сийлаллин лакхе къийса а цхьа а хаьий хьуна? «ويساميه على الحقيقة», баккъала а аьлча, цуьнца сийлаллин лакхе къийса а цхьа а хаьий хьуна? Я цуьнца нисвала гӀерта а цхьа а хаьий хьуна? «وليس معناه», оцу аятан маьӀна дац хьуна: «لا يتسمى أحد باسمه». Цхьаммо а оцу Делан цӀе шайна ца туьллу бохург, «كالملك», масала, паччахь бохург, паччахь Делан цӀе ю, дуьненан паччахьаша а тохку шайна и цӀераш. «والعزيز», нуьцкъалниг, гӀора дерг аьлла. «فقول الناظم رحمه الله تعالى», сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо элира-кх: «وليس بمولود وليس بوالد». Цхьаннах ваьлла а вац и, я цхьанне да вац иза. «هذا مأخوذ», оцу байтийн чулацам цо схьаэцна бу хьуна, «من سورة الإخلاص», Ихлас суратан чулацам тӀера. «التي فيها», оцу Ихлас суратехь ду, «إثبات الأحدية», цхьаалла тӀечӀагӀдар, «والصمدية», массеран хьашт кхочушдеш хилар тӀечӀагӀдар, «لله جل وعلا», цхьана АллахӀан. «ونفي الولد», иштта оцу суратехь доьзалхо хилар дацаре дар ду, «والوالد», да хилар дацаре дар ду, «عنه سبحانه», сийлахь везачу АллахӀан. «ونفي المشابهة», иштта оцу суратехь АллахӀах терниг ву бохуш долу хӀума дацаре дар ду, «والمثلية له سبحانه وتعالى», сийлахь везачу цуьнца нислуш верг хилар бохург дацаре дар ду. «فلا يشبهه شيء», цундела цунах тера цхьа а хӀума дац, «من خلقه», цуьнан халкъах. Яъни и байтахочо «وليس بمولود وليس بوالد» аьлла байт юй, цунах схьаваьлларг вац, я ша цхьаннена а да вац и, аьлла йолу. И байт Абу Бакр схьаэцна ю Ихлас сурат чуьра кхетамах. ХӀунда аьлча оцу Ихлас сурат чохь билгалдина ду АллахӀ цхьаъ хилар, адамийн хьашташ, гӀуллакхаш луьстуш верг цхьа АллахӀ хилар, иштта оцу сурат чохь билгалдина ду АллахӀан доьзалхо ца хилар, я и цхьаннена а да ца хилар, иштта оцу сурат чохь билгалдина ду АллахӀах терниг ца хилар, АллахӀаца нисвала цхьа а ца хилар. Оцу тӀехь доьрзуьйтур ду вай. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.